Amen. Father Almighty, we praise you, we glorify your powerful name. For this another wonderful day, I ask pardon, apology, forgiveness for all our transgressions and trespasses. Father, pasaylo kami. Bless our benefactors, donors, partners, the people behind of this ministry, for their faithfulness and loyalty and their generosity. Inspire them, Father, for them to continue in working with this ministry in proclamation of the gospel of your Son, Jesus Christ. Bless our Roman Catholic Church authorities, our government, San Miguel Kibo Network, Radio Hagna, DTV Kibo Lubay, Radio Ubay, Bohol Kibo TV Valencia, and all our Banta radio stations, all our frequencies, hookups, towers, equipments, and our satellite ministry, CCTN, Channel 47. Please, Father, bless all our staff, management, with Boss Sundinyo and the Board of Directors, with Boss Ligaya and their businesses, with the GD Caligan Foundation Incorporated. Bless all our dreams, plans, activities, projects, businesses to come to fulfillment. My loved ones, Alman Tam, bless her for celebrating her birthday today. My daughter Tam, more years to come in her life. Panalangin akong anak amahan, together with the prayers of the people who join with me right now, and the people who work with me behind of this ministry, ang mga tao amahan na nagpagaan ni ining maong ministeryo, panalangin ni. Father, panalangin ang tanan nga nag-abli sa lang TV set, radio set, sa internet, nagsunod sa ganiyang mga pamantalaan. Let them feel your healing presence, sulod sa ilang galamhan o sa ilang kasing-kasing. Father, in Jesus' mighty name, I pray for more miracles, healing, abundance, prosperity, favors to come to each one of us. As I claim, Father, for the resolutions of all our curses, bondages, sicknesses, troubles, hatred, and satisfies worries, all our sins. Dissolve, Father, and restore us into good health, and please, heal each one of us one by one. Labi na sakit sa utok, ulo, mata, ng baliw, kasing-kasing sa sabaga sa kidney. Those who have cancer, breast cancer, reproductive organ, tissues, muscle cells, sa bukog, sa panit, sa dugo, chemical imbalance, immune system, nervous system, psychological problems, emotional problems, internal troubles, those who have hypertension, hyperacidity, nervous breakdown. Father, please redeem us into good health. Veni Sanctis Spiritus, come Holy Spirit, empower us, enlighten us, comfort us. Shower your wisdom to each one of us. Santa Maria San Jose, pray for us. Sofilo Kabumot, Pulo sa Patigpiton, Ola Anthony, San Pedro Calungsod sa Lorenzo Ruiz, pray for us. Uban ni San Padre Pio, San Blas, pray for our healing. Lapinas na yung mga diferensya ang liog. Mother Teresa of Calvo Centuries, pray for our ministry, for the less fortunate, and for the children. San Pedro Apostol, mga apostoles, pray for our courage and wisdom. Jose Maria Escriba, Tamas de Acos Agustin, pray for our enlightenment. Sa mga kangis katanan, protect us. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Ang atong Ebanghelyo karong adlaw sumala ni San Marcos, Kapitulo 16, 15 ngadto og 20. The commissioning of the 11. Mingon sa kanila, ipakita sa Jesus sa napulog usa ka tinun-an samtang nangaon sila. Gisaway nila sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo o pagagay silang ulo, kaya wala man sila moto nadtong nakakita kaniya nga nabanaw. Mingon sa kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao.
ang mutuo ug magpabunyag maluwas apan ang dili mutuo silutan. Ug mao kini ang mga timaan nga mabatunan sa mga mutuo sa kungalan, magingilin sila mga yawa ug musulti sila laing mga sultian, makakupot sila mga halas ug kung makainom sila gilo dili sila maunsa, itapion nilang ilang makamot sa mga masakiton ug mga ayaw sila. Human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gibayaw siya ngadto sa langit, umilingkod sa tuo sa Dios, ug nanglakaw ang matinun-an, ug nagsangyaw sa mayong balita sa tanang dapit, mitabang gayud kanila ang Ginoo, ug nagpamatuod silang giwali, pinaagi sa paghatag kanila og kakum, sa pagbuhat ug ilhanan. Today we are remembering St. Mark Evangelist, the second gospel written by St. Mark, who in the New Testament is sometimes called John Mark. Both he and his mother, Mary, highly esteemed in the early church, and his mother's house in Jerusalem served as a meeting place for Christians. There St. Mark was seated with St. Paul and St. Barnabas on their missionary journey through the island of Cyprus. He wrote it in Greek for the Gentile converts to Christianity. He is the patron saint of Notaris. Ang atong gihandom ron na nagpista dungan sa birthdays kong anak si Tam, si San Marcos Evangelista, one of the writers of the gospel. Kini si Marcos dili ni apil sa napulo og duha ka mga apostoles. Tungod kay wahi naman ni si Marcos. You know what the legacy of St. Mark for all of us? Iyang gi-proklamar si Kristo through his ability, talent in writing. Ang mga ebanghelista mihulagway kung kinsa si Kristo sa ilang panahon. Maong kita gipinumduman ining maong santo karon. If whatever we can do to proclaim, to make Jesus known to the people around us, let's do it. Bisan unsang pagiha aron mailhan si Kristo ato nang himuon. Ang talent nining St. Mark writing, but some scholars also presume and believe that Mark was also a great preacher, great evangelist. Therefore, he informed the public, he taught the gospel, the good news, verbally and through written. Unya, mao ni prinsipyo ni San Pablo sa 1 Corinthians 9:22, yung si Pablo, luwason ko ang tanan, tabangan ko ang tanan, sa bisan unsang paagi, igsip, paghimo og dautan. According to the version of St. Paul, nga himo niyang tanan, para lang yun ang mga tao malangit, maluwas. Aron ang gyud ang mga tao matabangan silang espirituhanon nga kahimtang. Kita pod giagda whatever capacity do we have sa atong kinabuhi, atong iproklamar si Kristo. You know what? There are many avenues where we can do it. Naway bayad, like internet, Facebook, YouTube. Bisan sa asang paagi. Instead, magposta diha guway hinungdan. Why not posting Jesus Christ, His goodness, His teaching? Why not sharing your own experiences with Him? Sa mong mga friends, daghan kayong paagi unsaon pagpaila si Kristo ngadto sa uban. And if you
notice, we are privileged for that opportunity where we make our Jesus Christ more familiar with the people around us tungod sa kagayunan nga gihatag nato sa Ginoo nga nagwalit as radio, TV, newspapers, internet, local, and even we are using satellite signal to transmit the gospel. Mao ni ang papel ni San Marcos, yang gihimo ang tanan aron si Kristo mailan yang gisulat, and it is preserved more or less 2,000 years. Usas mga authors sa pagulagway ni Kristo way lain si San Marcos. Mao ni ang atong hagit, how to make Jesus known, how to proclaim the gospel, how to elaborate the goodness of God. And I would like to suggest ang pinakanindot nga pagproklamar o pagpaila ni Kristo ngadto sa uban, and I am very sure that the people will believe on your God once you will share your own experiences with God, how good He is in your life. San Marcos Evangelista, tabangi mi nga sa imong ligasiya masundog namo sa imong pagpaila ni Kristo, amo kung ipadayon kini sa mga law-adlaw nga pagpanaw dinhi sa kalibutan. Pray for our healing, conversion, enlightenment, prosperity, favors, strength, courage, and bravery. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Special intention St. Mark Evangelista, kaming naa sa mass media ministry. Pray for all of us, for our guidance. In Jesus' name. Amen. Power line for today. No one wins with a defeated mindset. Huwag taong mudaog magbalampuson kung ang utok negative. Tungod kay kini manggong mga achievements nato sa atong mga plans, dreams are the fruits of what we conceive within sa atong utok, sa atong kasing-kasing produkto na lang na kining atong gibuhat. Mao na kung niga ang imong sulod negative, it is presumed already that everything will follow. Kung negative imong utok, negative po ang imong kinabuhi, imong himuon matagadlaw. It will coincide. It will become parallel. Ang imong outside performance sa unsay inside nga naa sa imuha. It will what they call collaborate in other term. Mao na kung negative ang imong within, negative po ng imong adlaw-adlaw nga buluhaton, gibuhat, reaction, disposition. The way you react, the way you handle yourself is also negative because it is the output of your negative within. On the other side, once positive gali ang imong within, everything will follow in your outside. Kung positive ka sa imong kaluuban, ang tanan nimong gibuhat positive, meaning magpugi ka, maningkamot ka, di ka mo give up, di ka mo surrender, di ka magtinalawan sa kinabuhi, di ka mo bitiw, no matter what, di ka mo atras, magkinaunsa ang dagan sa kalibutan, di ka panginaan ng loob, unsay mong gustong tiwason nimo kay positive ka. You know what? One time, while staying at the heart of our public market, I read a caption on a certain person tungod kinamang ko tayo mga plano, projects nga wa pa nato matiwas. Sigo una how to finish it, how to make it. Tungod kay it involves a lot of money. Tungod kay doon na tayo ongoing a project nga dako-dako or dako yun. Then, one time, nakabasa ko sa ka-caption sa t-shirt. Nothing to lose, everything to gain. When I read that,
I realized it was a message of God for me. Because I am now engaging in business, kinanglan positive imuutok pag magnegosyo ka. Kay di man sa tanang panahon nga okay ang kita, dagkong gidansya, na may mga adlaw nga break even. What is that? Igo lang ka makasweldo, makakwas maintenance, then stag-iya, pwede ragwala. Muna break even. Yun na sa adlaw nga okay, nga hastang dag-iya mahatagan og share, ingana ang duwa sa negosyo. And it involves a lot of money sa atong proyekto ron nga atong giplano nga tiwason. Motong I read the message, nothing to lose, everything to gain. I was inspired by that. Tungod kay, sige ko una-una ba? Lisura, no? Pag mugambol kag finances, mugasto ka, niya, panalitan, di mo click, di mo income, what will be your destiny after that? Pero God told me, in that what he called situation, circumstance, nayagi kong ipabasa, katingala ko. Nagingon ang mensahe because that's moment, during this moment, mo niya akong ginauna, ko, tiwason ba ka na mo niya? Unsao man niya? Pero ang mensahe nagingon, nothing to lose, everything to gain. I was inspired. Tungod kay, konbinsado ko, it was a message of God for me to become positive. Kay lisod man guning na kay projects niya, niga imong utok, na kay negosyo niga imong utok, na kay ministeryo like this, niga imong utok, di ka mo lambo, di ka mo prosper, dili ka gana mo padayon, maluya ka. Mo nang in order to achieve our dreams in life, as far as I'm concerned to our what we call different nga gibuhat every now and then, ang pinaka-importante yun kining positive mindset nato, kining magunahuna ka og victory within, dili kay defeated mind. Ning ka, di ko mo ginansya na, di ko. Pulos ka di ko ba? Di ko mo tukod na kay wa tay gansi tana. Lista gansi. Di ko ana mo sugal kay wa ko anay kapalaran. Ako mo tuo man ko nga ang pinakanindot og lami nga isda na slawd. Mo nang mugambol ka, 50-50 ang life. Kung nakaslawd, kay laon good, laom. Pero kung musugal ka na adang pinakalaming isda, pinakamahal. Compare kung nakas baybayon ka, pasayon ka, kanahadlo ka. Mao na kung gusto kang matigayon, mulambo, mo prosper, mo asenso, sulay sa pagpangahas uban sa grasya sa Ginoo. Have a positive mindset instead having a defeated mindset. People of the living God, thank you for joining us. Present givers, thank you. Like Arnel og Nahiwana Gistrel Makinano of Anda, one of our pillars, nagpadag tabang sa ministeryo through money courier. Salamat kayo. Usa ni sa mga haligi nato. Kauban ni Nay Fortunata Gulde in courtesy of Global 1 ug Global 2 ni Tay Idil na tinaytan tapa di sa Anda di Boracay. Mao ni mga research lagi pa nag-iya sa mga tao behind of what I am doing. Manangyapin niyo sa pagampo and make this research as one of your destinations once you will be in Anda. Thank you so much. Pagpalain kayo mga taga-Anda ubas mga Riyua. Mantisa Bamboo Shop Igagang Utsupi with units tutorial sa musika o what services. Find him sa Atrium Public Market. Julie Tigbas, thank you. Sa naatang Mimi Zato Cha sa Petrino, Dias Pangdan, Kabang Daboy o Crisons sa ilang compound diya. Duning Galintes, Crisine Salarda o Silirina Abosef, not mistaken. Grupong Adilimit, ang babaeng simple pero talagsaon ang kasing-kasing. She works with me behind of the camera. Doon ng laryo itong igalas kadalanan Arnold Russell Aldusa pagpalain. Teresita Ukay, pamilyas mga Ukay clan of Duero, mga political clan. And Wana Abuiba and the rest of the family members, mga Augis and the rest of their relatives, iapil niyo pagampo
Simple woman possess extraordinary heart. Joseph Catherine Ranyen sa Kanipol. Kumusta mo diya ta Kanipol? Uban ni nay nalasa diya. Ubas mga lakri. How are you? Then, Agaw Chupi, thank you also for sharing your blessings to this ministry. And also, in courtesy of Inang Irene, she informed me last night that Mr. or Kagawad Tony Flor Godilla shared already their blessing for us, Kagawad Godilla. Thank you so much for helping us. Di na ako sila mga suod pero nagtabang nato because they're always following with us. Daghang tang benefactors nga hangtod karon wa pa mi magkita. Thank you also Angel Christopher Elimokoy, uban ni Maria, na duding kay praying for Kiaran Christoph, uban ni Boy. And also Titong Sailon, thank you. Silingang Naikura, please pray for Naikura pamilyang Bilgings, Bisping Tay Ilimon. Naikura, we're praying for you. Uban na Piarangki, iapil nyo kampo. Ano mo subkantagay, grupong Bibi Leksionis, Bibi lang gihapon. Bisan dako na. Doon ni sa meet area ni Parirowil o Mads Joy Ortiz sa Isdaan, Niling Bayon o Virgin Nunez. Thank you so much, mga fish vendors, for your generosity. Then, Alan Tebel Sabilla, grupong Paskabunok, Ano Tini Kamisula, pamilyang Kumaring Nursing, Nanis Binli Ubay, na water refilling o galingan. Rodit Bibili Kasukot of Gindulman, Manuel Tiri Bantilan of Gindulman, Tony Madira, itong pinalanggang amahan, nga wa gitaw paglubad. 9 years na nisa nagsulod og tabang nato. Kauban is mga Turalba sisters o pagna. Daboy Vincent Tercia Nursing Manuelido, thank you. Manuel Firas of Tugas, Takandihay. Keep praying for Castores family. And thank you also Manuel Ilinakang with Vicky Tadlas. And also Mike Bombay Bazar, tapad ni diha sa Romjik, dool sa Altam Litsunan, dool sila kay Vulcanizing Siap, kada adlaw pista. Birthday, kumusta mo diha? Thank you for tuning in. Nagbaligya sa amplifier sa Kura Concert, TV Flat, Crown Concert Panaton, TV Antina, Super Baron, Radio Portable, Megaphone, Trumpa, Microphone, Wireless, Microphone with Wire, Video Key, Water Dispenser, all kinds of appliances. Anak mo sa Mike Bombay Bazar, kaya ang inyong ikinanglan sa inyong panimalay, barato ra, nya napay warranty. Doolas Altam, Litsunan. Sa inyo lagi tuoron, doos traffic light. In courtesy also of Brother Raul Acasio, thank you so much for working. He is authorized to raise funds for this ministry. Kaya naman tayong mga volunteers to work with me at the back of the camera, raising funds to sustain our ministry. Manang yapin nyo sila sa mga pagampo ninyo. Kay kining ministeryuha is run by money, uban sa grasyas Ginoo. Kay why ministeryo, why grupong mo prosper pag why kwarta. Kasabot mo ana? Wala. Believe me, mabuhi bago kag why kwarta bisa pamilya, di gyud. Ang uban gipatay na tong kwarta. Thank you Quarry Store, Romjik Dry Goods, Luok, Mamostina, Sibilyita, Mildred Madira. Itong igalan is Mildred Madira. Thank you so much. Madam Mildred. Nisa Madruna, Preston and Marilyn Sumustro, Rolly Mijos, Sharani Castro, Maputi Yap Store. Itong igala. Mga Yap, Maputi. Miguela Balintag and Juliet, Elmer, Cristina Escobedo and family, Kunsing Bertudaso, o na Kunsing sa Balbalan. Presi Turalba and family, Midarda Absidi, Agnes Brunula, Perfecta Sarisal Store, Edwin and Bernard Pagsi at Luren, uban ni Ansang, ang Tag-Iyas teritoryo where Altam Litsunan is located. So Milo Fishing Supply and Hardware, atong igala, Mario. Thank you so much.
Then, Josephine Gamo Alejandra and Istropigan. Thank you. Blisila Bulabon, Pedro Idol, Romero family, Obasak Island, Teresita Bailio, Bernica Luren, Lalang Damalerio, Lita Pamor, Fish Calamayan family, Ping Antony at Chasan family, Tripol, Aner and Alan Salabsab. Thank you. Pagpalain. Thank you, Brother Raul, for working. Pagpalain ka. Nga, katong uban nga gustong mo appeal, katong mga nagtabang sa una, nga miundang, welcome pa mo ha? Welcome mo. Kasabot ko ninyo. Kaya na may mga benefactors nato nga may giveaway sa tungod kay naas dahi giplastar sa lang finances. You're still welcome. Nya, katong gustong mo appeal, ug bag-o mo, you are welcome. Kung gusto mong di magpaila, drop your helps diri sa San Miguel Compound, ayaw butangig pangalan, address to our ministry, Word on Fire or Edsel Closest Ministry. And also, I would like to recognize Rosindo Racis sa Saulan, ginika ng Mersfin, PJ Agribit Supply, Dr. Pedro Rasil, Leah Utsabilio, and Bibi Willie Galgo, and also Genuine Sugbos Best Frozen Foods, Hagda Rock Resort, Hagda Body Fitness Gym with their beauty products, and also sa Carlosa Chicken Barbecue Unlimited Rice, dool kang bilyong spare parts and construction supplier, doos tong studio. And also thank you Koino family of Gindulman, pagpalain kayo. And also thank you to Bernal family in courtesy of Kumaring Mildred, the walking store of Gindulman. Somebody texted me nga nagtabang sa nato ang Bernal family of Gindulman. Thank you so much. Ako ni recognize ni mga benefactors nato tungod kay sila may nagbuhi ano itong ministeryo. Ingana lang ka practical. Then I would like to express our condolences with my family ngadto ni Ben Asido of Nauso. Kay namnis buhi ko siya. Niya, the minister pag yun eh. Every time nga kita mi, musinggit siya, brother! Unya, naman ko i-process para sa atong electricity, ingon siya, Brad, i-plaster imong papili sa buhi ko kay among itao dayon. Niya naman tayo mga daghan, laging higalas buhi ko, naunahan tingali siya. Tigyatangan na akong papel, pag dawat sa papilis sa opisina, doon naman tayo mga higala, giditso nagsaka ang atong poste dito doon sa balay, Malbog, Babos Kalim. If you want to meet me, pwede dito. Walking ra, diras merkado, doon ra kayo. Maglakaw, limi usahay. Unang, thank you kayo, Brad Ben. You may rest in peace, pagpalain ka. Nindot kayo, namatay ni nga nangalagad sa Ginoo. And also, pamilyang Crisio, yung brother-in-law, banang na dading, absidi mantingal ni sila, not mistaken, doon sa mga bitangkor des pangdan. Condolence also niya Father Josue, included me sa iyang gitikskan nga iyang inahan, may panaw na. Condolence sa pamilyas mga Kadurna, inahan ni Father Josue Kadurna of Kanupaw. Manang sa tanang namatyan, nga nailhan ako wala, condolences na lang ninyo. Niya, sa amo sad sa among baryo sa Pagat, nasa namatyan tong silingan in the name of Goria Galarido. Ang akong igagaw na minyo usab din nimong banay. Doon ni sa Altam Highland View, gimanage ni presently ni Arman Akas. They are also listening with us, uban ni Iyon Akaso sa Lower Kambaha. Nag-inform sa nato nga kadadlaw sila gat-tune in sa atong wali. Ongoing ang atong proyekto dito. Munang i-appeal ninyo sa inyong mga pagampo. Kay mo man ang ato rong gi-practice. Nagwali ta niya nang inabuhi ta. Kanang mo earn tagdagan ba? Kay gusto ko daghan kog mahimo sa katilibutan nga atong gipuyan. Altam displays the following. We have pure tablia. And pwede mo magpasikwati dito. While reading my book, palit mong tablia, palit mo sa kong libro, floor coffee,
cookies ni Crisons, Gold na, then Pans Carolina with RC products. We have also Pepsi, Coca-Cola, adto mo. You can snack at Altam Busy Center, and also itlog maalat ni Jersam, Beauty ni Edita, and your basic needs sa inyong kusina na ata. Salamat kayo. And this Altam Busy Center is managed by Maria Rosme Cadorna Bernados ng Higala, sukad ko ni Abotogagna, and also Marinila, sa ula anak ni Merspin. Sila akong isaligan na to upgrade, to manage it, to have inventory sa atong gamay nga panginabuhian. Nang salamat sa mga patronizers. Doolnis atong T-Court, dos ilihan. Tapan ni sa Angie's Eatery, iskinita padong sa Lunoy. And sometimes, or oftentimes, natay products from Altan Highland View. Kay farm na, babas mo to. Bago pa ta dito, natay saging Saba, Lakatan, Tundan, i-display sa Altan Busy Center. And also we have lechon manok. You're fall in love at first bite. Kung di mo ma-in love sa manok, okay ras tag-iya. Natay fried chicken nga naginahinay na og expose sa atong publiko. Kaya na naman tayo mga suki gyud. Believe us, gibutangan na ito nagsalabat. Salabat is a combination of sugar and luya. Meaning, ang atong products na ay gibutang good for our health, ginger maning luya. Ang ato sang lechon manok na atay gibutang tanglad, anti-cancer na, anti-fungal, and it helps our health. Kay kini manggong manok na amo gunay chemical sa pagpadako ana mo nang ato nang gi-contrast using luya sa atong fried chicken, using also tanglad sa atong lechon manok. Then we ask apology tungod kay ang atong limpo kamulo pagitang adjust. Somebody told me ang lasa sa limpo tungod kay usas mga dagkong tawsag na ana man magpaluto nato. Why question? Ang atong i-adjust ron, how to balance sa kadyo, kalayo ba, baga nga gigamit nato sa atong limpo. Pero salamat sa inyong pagpasensya. Ug muluto tag ulos baboy, pato, pabo, limpo in a very affordable price. Mo nang ang uban nagpa-booking na layo pa para maatiman mo, ma-entertain mo. Sa labay mga panahon, mangayot tag dispensa kuno galing nareklamo mo sa uban natong mga product. Simpre, almost 9 years pa ang atong existence. Mo nang grabe pa ang atong adjustment. Bata pa, infant pa. Pero kita nako anaa mo, nagpaluyo ni ana. Salamat inyo. Take note, subscriber sa cable, mga benefactors nining ministeryo ning ubos yung alagad, tanang nag-purchase sa Ragkaw Pudaos, under di Boracay, og negosyo ning ubos yung alagad, kuha na og gamay nga percentage para sa atong outreach and feeding every month sa mga eskwelahan ubas mga ginikanan. Mao nang please be responsible sa unsa inyong obligasyon labi na sa mga nagpataod og cable. Okay? Ako nang hangyo ninyo. Atong bahinang kabos, Leviticus 3:22, kay mao ni practice sa Old Testament ang mga kabos na ibahid. Right? Pagpalain kayo for believing on that. Dutibit Restaurant, thank you for tuning in. Ilang customers while eating. Naminaw nato. Montiri, thank you. Bamon de Parlor, dool sa Mila Parlor, sa second floor, thank you for tuning in. Ansang Pinitan, just mga karinderya, thank you. Romjik branches, wherever you are, thank you also. Kay naslay mga radio set, gipang taod yun, just to monitor our broadcast. Kinsa pa, sa atong palibot nga nagpatingog, thank you so much. Pagpalain kayo for the sake nga ang Ebanghelyo padungog. Diyas katilingban, diin mo, karon taknaa. Somebody told me also, even at the public market of Kindulman, na yung mga radio sets nga nagtingog every morning, kay nagsunod sila sa atong wali. Lipay taana.
Tanang mga na kautang nga na ako kabuton. Salamat. Pat Douglas again, thank you. Pamilyang Naipiradu. Niya Sumailo Hardware, thank you. Billy yung Motor Parts and Construction Supply, thank you. And also Madonna Law Office, thank you also. Kay nagsabot kami ana pag na ako endorse nga mga tao, labi na kun kabus, charity. Iyang tabangan with all his charity and generosity. And also, GC Salga, thank you for offering me a certain favor usas mga heads sa Chodoro Bigalagar Hospital. Salamat kayo. Orwell Asteron, thank you again. And Timmy Karaan, again, thank you. Kinsa pa. Lain maguko kay gusto ko magpasalamat firmis mga tao na nautangan ako kabubuton ba. Mo ni akong gi-practice, nakita man sa nako nga ang Ginoo labihan iyang pabor sa amua. Kay ingana ko ka-grateful sa mga tao nga nakautang ko kabubuton. Bisan sa una ra. Kining tanan kay bawo ko tungod ni pagampo sa akong pinalangga usab nga advisor, confessor dinhi sa atong dapit. Ang atong kinakaraanang pari, walain, Monsignor Oriubak. Niya pagampo ninyo Monsignor Reyes. Ato maning higala. He needs prayers para sa iyang maayong panglawas also. Ato siyang apis itong mga pagampo. Wherever you are, whoever you are, o follow right now, na nagmonitor nato, nagampo nato, may the blessings of the Almighty Father be upon you. Uban ako karon, Angel Sandro Casillas, ang head sa technical department. Speaking of our gospel, nagisgot ni may tungod sa commissioning of the 11. Yang isugo ang 11, meaning this was after the resurrection of Jesus Christ, kay 11 naman sila. Meaning Judas Iscariote was not included anymore. Why? Not because di siya karapat-dapat, but because he decided to end up his life. How? In what way? By committing suicide. In Acts chapter 1, na hulog dito siyang yutang gipalit. Kaya sa dyan to, tisurin mo ni. Manguha siya sa kwartang di iya, yang gipalit. Dito na po siya naunay o kamatay sa yuta nga yang napalit, probably, kwarta tos mga tao or sa iyang makaubang mga apostoles nga dili iya out sa iyang salary as a treasurer sa grupos mga apostol, sa mga apostoles, dito siya nalaglag, namatay, giunusan sa iyang kinabuhi. And according to legendary, I read it sa San Jerome Biblical Commentary, ang legendary meaning the common info, he committed suicide. You know what? Unsi lang ang gisent off ni Jesus Christ. Kaya usa, imbis na ngayog pasaylo Matthew 27, nagbasol siya sa kasalanang gibuhat, siyang pagbudi, pagudas ni Jesus Christ, iya man noong gibugto ang iyang kinabuhi. Kabalo mo, if Judas did not commit suicide, Jesus forgive him. Believe me. Kaya wa ba yung sala nga dili mapasaylos Ginoo Isaiah 1:18? Do you think? Do you agree with me that Judas was also forgiven when he approached Jesus? Just in case ba? When he came back to Jesus Christ and begged for His pardon, for His mercy, for His forgiveness. Do you agree with me with this principle, with this belief, with this theology that Judas was forgiven? I'm sure. Mayroon mo, yes. And ako also is convinced nga si Judas also, kung wa pa magtubok, wa pa maghikog, ipasaylo ni apil nung siyang ikomisyon sa napulo og duha ka mga apostoles ni Jesus Christ. Listen to learn. Bisag unsa ta ka makasasala, ayaw kawa og paglaom nga pasiluon pa kaslabang makagagahom. Kay ang uban manggod
nga nagtuo silang makasasa according psychology, either ilang tapuson ang ilang kinabuhi, they want to end off their lives. That's why there are many people who committed mistakes tungod sa burdens of their guilt feelings within that they cannot handle anymore. Or else, if they are not committing suicide, they are committing other crimes because they thought that their lives are nonsense, are nothing. Ang uban, engaging in different vices or drugs, whatever, nga makadaot ng lawas. Based on study, halos tanang tao nga himo og makadaot sa ilang panglawas, taking drugs, cigarettes, wine, too much wine, whatever nga makadaot ba? Most of them, according to a certain study, have burdens within, guilt feelings. They are wasting their lives because they presume that no forgiveness already can be given for them being sinners on this planet Earth. Although it was only a lie, false presumption. Tungod kay way sala nga di mapasaylo ni Jesus Christ. Therefore, kung si Judas Iscariote, wa pa to magtubok, nang ayaw gimog tubok, kung natay sala, ayaw tubok. Ayaw buwag sa Ginoo. Ang buwag magka sa Ginoo nga, imbis makasasa pa ka. Imbis naghimo kag atraso, magtubok na noon, samot, double, ayaw magtubok. Nga bisag unsa ka makasasala, bisag unsa ka kadautan, tuwi nga ang Ginoo mo pasaylo nimo. Pero sudas, wa man magunaw-una na. Abi niya, guwa na, katapusan na ng lahat. Murag tanaw niya, wa na ikwinta yung life. Niya kasagarang nagpakasala, ilang giguba, ilang ugma, ilang kinabuhi, kining tao nga nagtuo nga wa na kapasiluan tungod silang kasalanan nga gipangimo. That's the reason why Judas Iscariote was not included sa sent of ni Jesus Christ. Unsi lang. Meaning, ang unsi lamang ka apostoles nakasurvive sa training, sa different struggles, adversities, stumbling blocks nga ilang ipangagian. Si Pedro bitaw, nagluib man. Ilimod si Kristo, pero was forgiven man. Because Peter returned to Jesus Christ. Thomas Apostle, doubted, keep away from the group. John 20. Jesus appeared to him and told him, Thomas, believe me. Meaning, bisag unsa de ka makasasa, nagpalayo na kaniya, luuran kaniya. Once napakay desire to come back to Him, you will be included sa usas mga i-qualify niya to be with Him in eternal life. You know what? This is what I believe in life. Once suguon gali ka, meaning ang nagsugo, dakog salik sa imuha. Mao nang, I am hurt once. Makakita ko mga tao, makadungog ko, that they are murmuring pagsuguon sila. Kanang mga empleyado bitaw, nga labihan bitaw ka baon, ato pa nila, talkative. Once suguon, nagagreklamo. Once tagag-assignment, nagagreklamo. Once tagaan o direktiba to do this, mo resist, mo react. I agree with this life principle. In order you will not be stressed as you go on your journey. Do not resist to whatever happening in your life. Just go with the flow. Just go with the current of your existence. That's what I practice. Because I'm tired of resisting. Do you know what is that? Kana bang sige kag resist ba? Sa unsa nahitabo sa mong kinabuhi ba? Anyway, resisting against evil, that is mandatory. Sumala Santiago Cato City, resist against devil, suking yawa. There's another what we call resistance that we should do in our existence to resist against evil. But you know what? In our day-to-day life, daghang panahon, sige tag-resist sa change, sa mga opportunities, sa mga favors, sa mga blessings, sige tag-supak na ba? What a kabantay. That's the reason why until this time, we never yet recognize that God is favoring us
God showers already His favors to each one of us because of our resistance. Sige tag resist, sige tag supak. Even in handling this ministry, you know what? Our management told me, Itzel, I will deduct your hours because I will give it to other program. Let's change the programming. I told Boss John, yes boss. Itzel, transfer og laing opisina because sa mill compound will be restructured again. Inko, yes boss. Another head sa atong operation here, yun siya, brother, there is a change. There will be a change sa programming sa TV6. Inko, no problem. Pagkadaghang mga butang nga atong gi-resist, kita rin na stress na fatigue. Karon, I practice it. I go with the flow. My partner in our business in Cebu came lately, yun siya, brother, I will direct the salary of our worker para ako na'y mag-monitor sa iya, maghatag og instructions. Ingo, I told him, yes, much better. Para nga makafocus ko sa operation sa among project ron, siya na'y bahalag sweldos atong tao. Another change. Kabalo mo, kung di ka mo resist, no hard feelings. Di ka ma-stress, di ka ma-fatigue. Ang ato, listan maguta og dawat, listan ta og adjust kung na ay mga changes na ikabaguhan, na instructions. Ingana ko sa una, kusog kayo kung mo resist pag na-change, pag na ay kabaguhan, mag-uul ko, mag-struggle ko. Niya, dibdibo na ko na, hantod, di na ko matunong sa akong gibuhat tungod kay di ko gusto aning kausaban. I'm talking about this because one of our weaknesses as a human being on this planet Earth, kabalo mo, we are always resisting. Marang a certain principle in life says, do not resist, just go with the flow of your life. The good flow of your life. Take note. Pero bad flowing of your life, resist on that. Change it with the help of our Almighty God, because John 15:5, ingon si Kristo, kung wa ko mo mahimo. Mao nang good flow of your life, just follow it, just be with that instead resisting. I'm talking about this tungod kay ang prinsipyo manggod nag-ingon. Pag sugoon gali ka by your supervisor, manager, superior, by anyone around you, sa imong bossing, nagpasabot na nga dako sa kayog bilib, salig nimo. Kag gisugog ka, mo nang ikaw anak. Kung isugo ka sa imong amahan, di na pagdaog-daog nimo. Nagpasabot nang dako sa salig nimo, mo nang isugo ka. Ginstakan ka, gipahimo ka na. I'm talking about this because our gospel is about commissioning. From the word, i-commission ka, meaning tagaan kag otoridad to do this. Suguon ka with all the supports and favors from the one who is commissioning you, who is instructing you, who is requesting and commanding you. Tungod kay ang tao nga nagkuman nimo, nag-request nimo, nag-commission nimo, dakog respeto, dakog salig nimo. Right? Mao nang ikaw anak, kung gisugo ka sa imong ginikanan niya, magsigir kag bagut-bot, may stress ra ka, mahurot ra nimo oras, sige kag reklamo. Why not obeying it? Why not doing it? Why not following it? Instead, magsigi ka og murmured, magsigi ka og reklamo, magsigi kag complaints, magsigi kag resist. Meaning, suds balay, pag sige ka suguon, meaning ikaw ilang nakitang kasaligan. Di na panawdaog. Ang atong reaction, pag sige ta suguon, kay daog-daog mo na. Atong nauna, pag sige ta suguon, kaminus mo na. Ang atong nauna, pag sige ta suguon, giuto-uto man ta. Kabalo mo, I realize one thing. Pag sige gali ka i-request suguon pamalihugan, meaning kasaligan ka. Meaning dako kaayog respeto, pagtuo ang nagsugo nimo nga kaya na nimo. You can do it. Right? Ingani ang kinabuhi, my dear people. Once suguon ka ang nagsugo, dako og saludo og bilib sa imuha.
Mao nang unsay imo rong trabaho, assignments, disposition, profession, unsay imong gikabisihan ron karong takna ba? Ayaw reklamo. Gibutang kas Ginoo na by not an accident but with His permission, because God believes nga kanang maong buhat, it can help you. It can prosper you. It can elevate your life status, most especially in your financial status, economic status. Gibutang kas Ginoo diha, therefore, ayaw og reklamo sa trabaho nimo, ayaw. Grab the opportunity and the privilege nga naa kay trabaho, naa kay assignment nga gibutang sa Ginoo. Because according to a certain author, Mike Murdoch says, my dear people, each one of us has a divine assignment. Not an assignment. And you know what? This is what I believe. Once sugoon kag usa ka butang niya, reklamador ka, complainers ka, not mistaken to the exact term. If you're always complaining, instead being happy for what you have done, muna gigon ni Mother Teresa, not all people can do great things, but even ordinary person can do small things with great love, and it becomes great things. You got me? Di tanang tao maghimog dagkong buhat. Pwede ka maghimog gagmayng buhat. Butang igugma. And you know what? The output of that doing, because you put a big love for that, it becomes a great thing. Pero you know what? Our common weakness, sige tag complaints, sige tag reklamo, sige ta o recess sa unsay ato mga gipangimo dining kalibutana. Ug mao ra ba ning ako nakita? Why God never supplies us with more favors, blessing, abundance, prosperity? Because God sees our resistance. Ang atong pagkamasunupakon, ang atong complainant o whatever nga kusog ta mo complain, kusog ta mo reklamo, kusog ta mo supak. Meaning, in other words, the secret for more blessings, favors, prosperity, go with the flow of your assignment. Go with the flow of your job. Go with the flow of your good life. Go with the flow of your journey. Ayaw supak. When I'm talking about this, tungod kay kining mga tinunan, wa na nisla mo supak. At last, bingon sila, we are ready, Jesus Christ. We will accept your challenge to proclaim the gospel to the whole world. Whatever mahitabo namo, it's okay. Because they were what they called instructed already by Jesus Christ that all of them will die, will suffer, either sa martyrdom or sa ilang katigulangon in serving, like John Evangelist. According to many scholars, John Evangelist died sa iyang old age. According to many scholars. And some of them were beheaded, were put into fire, were killed, assassinated. Pero they were ready. They embraced the consequence of accepting that challenge to become messengers of the gospel, of the truth. Wa sila reklamo. They never murmured. They accepted it. That's the reason why they are with God until His time in eternity. My dear people, inga nilang kasimple ang akong concept. Pag suguon gali ka, ang nagsugo dakog bilib sa imuha. Munang ayaw reklamo, ayaw supak. Ako bitaw, daghang mag-assignments gibuhat ang Ginoo sa kuha. I'm preaching on TV, radio, I have newspapers to manage, to write every day. We have also our internet ministry. I have satellite. Magpadala pa ko through LBC. I spend money for that. Kabalo mo. From Hagna, it is edited by our editors and it is forwarded to LBC, LBC to Cebu, and after that in Cebu, it is edited again. Inga nakakuti for finalization of our broadcast on satellite. I spent money for that. Kung nahibalo pa mo. Pero ako reklamo, Lord, you give me this assignment. And we send files through Gmail or else through DVD tapes to our hookups in different provinces. Mr. Brother, wa na kay file diri, imong wali, padalhi mi. Inga nakakuti, pero never. Ngang Diyos nakadungog na kung mireklamo ko sa unsay iyang gi-assign sa kuha to do. In addition to that, natay ni gustong iyang gitugutan nga mupundar ta. Hinahinay. Ngano?
Makapa-employ tag tao, ingana may akong gusto, makatabang kog tao, maka-build up kog pamilya, kapalaran sa tao. That's my desire. Pero wa ko reklamo na, wa ko mingon nga, Lord, sobra na, burden na kaayo. Kay kasagaran man God, they focus on ministry, ministry ra ila. Like pare, ministry ra nila gi-focus. While businessman, business na pag-focus. Kining ato, rambo na to ni. Total, una-una na ko, everything is easy because of God's intervention in our journey day by day. That's what I see, that's what I assist to myself. Na, gaan naman. Kaya naman ko'y gauge. Pag may stress ko, akong kuto-kuto, akong liog. Pag mudaw na akong liog, mudaw na akong health sa akong kuto-kuto, yung ko na-stress ko. Then, mo-adjust na gamay. Kaya na-stress ko. Instead mo reklamo, wa na ikatabang. And this is what I believe also. Complaints can decrease the blessings. Mo nang kamo, pag unsa inyong trabaho, gamay dako, assignment ninyo, duty ninyo, oras ninyo, pribileyo ninyo, opportunity ninyo, love it. Because I believe also in this principle. What you love, it will be blessed, it will multiply. What you condemn, what you hate, it will be lost to you. I read a book from Bo Sanchez, a certain employee who has a negative mind, that someday somehow he will be expelled from his job. That's the reason why di siya kahimo siyang trabaho exactly. Because he has a negative mind. You know what? What he feared, what he doubted, the cause of his anxiety became reality. He was fired out because he thought it negatively. He complained every time na naa siya trabaho. That's what Bo said according to his book. I read it. Muna ang concept nako, simple lang. Matag usa nato na ta assignment madako magamay. Ang pinakanindot, go with that. Obey. Your boss, your superiors, obey God who puts you niya anang maong assignments dinis kalibutan. Kay kining atong ebanghelyo is about commissioning. Ang instruction ni Kristo ng iyang mga disipulo adto na sa tinuod nga arena to the real battle in preaching the gospel. They were commissioned, they were instructed, they were commanded. O ang mga tinunan, you say, yes Lord, we are ready. And we cannot hear complaints from them. And I want you to follow their examples. I want you to become like them. Nga, as you go on your journey, ayaw reklamo. Ayaw supak. Sus. Wagi katabang ni mo ng sikag resist, sige kag supak, sikag complain. Wa. It can decrease the blessings, the favors of your God. Muna ang sekreto for more blessings, for more grace, for more prosperity, for more abundance sa imong kinabuhi, unsa imong gibuhat, love it. Do not resist, do not react, just do it heartily. 16:14 in 1 Corinthians it says, himo ang tanan, dias gugma. Mao ni sekreto. Kaysa magsigitag complain, believe me, ang tao nga konsuguon, instrakan, tagag-assignment, mubuhat heartily, i-bless nas Ginoo. O kanang tawhana, mahimong prospero sa iyang pagkatao. Somebody texted me. She said, good morning, Brad. I agree with your quote that no one wins with a negative mindset. By the way, I'd like to greet your beloved daughter, Tia. Happy 6th birthday. Years to come. And also, our parish priest, Monsignor Jones Pacudan, is also celebrating his 25th silver anniversary sa pagkapari. Do a Thanksgiving Mass with Bishop Parcon at 10 p.m. with Bishop Abitoy. Let's pray for Monsignor Jones na mas makalautay pa in serving God for the rest of his life. Ako ning paisanos, Monsignor Jones Pacudan, tagalisya ni Summa Cum Laude in Theology Ateneo. Usas pinakangilngig nga pari nga akong nailan. Yapin nyo gampo for his good health. Ako anak ron birthday niya, 25th niyang pagsaulog sa iyang pagka pari, obispono ni, di man siya. Kaya gusto siyang simpleng pamumuhay. Yapin nyo gampo. Thank you for texting me from Gindulman. Niya, she agrees with me nga pag negative imong utok, negative sa nang imong kalabasan sa mundo. Then, as my final statements, gusto mong pabor, panalangin, grasya, bisag unsa imong gibuhat ron. Just be happy in doing it.
Avoid complaining. Avoid murmuring. Avoid resisting. Believe me, blessings will come in your ways once you do it heartily. Thank you for doing. Thank you for watching. Thank you for being with me. I don't want to close this broadcast without giving you an opportunity to make Jesus your really provider, the source of miracles nga inyong itinanggal. Ako magampo, gaunta, makasabot mo, nga ang sikretos grasyag pabor, muhimutas unsay gipabuhat sa Ginoo nato, kay dako, pagsalig siya nato, simple. Oo nang gisugot ang dadoit. Kay dako kayog salig ang Ginoo nato. Right? Mao nang kunwa ka pabuhatan namin ang Ginoo way salig nimo na. Ayaw na pugsag buhat. Ako bitaw mo kumubuhat sa mga butang, di na ko kaya mini ang Ginoo. Ingon di na para nimo idsil, ayaw gimo na. Mao nang unsay ang gi-interest ako, mao ra po niya akong gikapukusan everyone din. And hopefully you will do the same. Unsay assignment ninyo, love it. Do it heartily. Ayaw complain. Do not resist. Then tanawa ang grasya, pagpapala will come down sa imong kinabuhi. As I declare healing, miracles, blessings, prosperity, favors, abundance to come down to each one of us in Jesus' mighty name with the Holy Spirit. Ban sa pag-ampo sa langit ng inahan, Mama Maria. Sansaman sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. The word has been furnished to it. God loves you. Daghang salamat